Бүгүн Ил Түмэн уочарата пленарнай мунньаҕа буолла. Бэбиэскэ барыта биһөнүс вопрос кидол курдук парламентарийдар киһи быраабыгар боломуочунай Алексей Ефимов отчуотун ис дьыала министрэ Владимир Прокопенко үлэтин түмүгүн иһиттилэр. Маны тэҥэ пленарнай мунньахха республика прокурорун дуоһунаһыгар Николай Пилипчук кандидатуратын көрдүлэр. Депутаттар саҥа прокурор кандидатуратыгар сөбүлэҥ биэрдилэр. Итиэннэ депутаттарга ситэрилээх былаас ааспыт сыллаа үлэтин түмүгүн Ил Дархан Егор Борисов билиһиннэрдэ. Ол курдук республика инвестиция тутуу боппуруостарыгар экономикаҕа көрдөрүүтэ үрдээбитэ билиэтэннэ. Бары социальнай мэктиэлэр толоруллубуттар, дьиэ кэргэни өйөөҥҥө 2 миллиард солкуобай тыырыллыбыт, маны сэргэ от ыйыттан саҕалаан хамнас алын кээмэйэ 23% үрдээбит. Биир эрэ киһиттэн буотах ити нэһилиэнньэ хаҥ үтүн интириэһиргэтэр. Холобура, билиэттэр боппуруостара, хөмөлүөтүнэн көтөр билиэттэр боппуруостара биһиэхэ хоту районнарбытын барытын, ким хөмөлүөтүнэн көтөрү биһиэхэ инники кэскиллээх хайдыыбытын Саха сирин олохтоохторо барыта интэриэһиргииллэр. Онтон чуолаан ханнык эрэ сиргэ чуолкай бу вопроска быһаарыллыахтаах диэн вопроска кини правительствоҕа эмиэ вопрос чуолкайдык, көнөтүк маны быһаарын уонна маны көннөрүн диэн сыллаан-хоруктаан турарда. Онон ити бүгүҥҥү отчуот нэһилиэнньэ уонна былаас бииргэ үлэлии олоробут, бэйэ-бэйэбитин истэбит диэн өйдүөхпүн баҕарабын уонна оннук быһаарыахпын баҕарабын. Онтон хас биирдии иһиттэн инник киирбит вопростарга бу саҥа отчуот туруоруллубут балаһыанньатыгар, форматыгар сүрдээх интэриэһинэй буолла диибин. Маны тэҥэ Ил Түмэҥҥэ бүгүн пленарнай мунньаҕар Саха Республикатын Конституциятыгар уларытыылары уонна эбиилэри киллэрии туһунан сокуон бырайыгын көрдүлэр. Дакылааты конституционнай экспертэр хамыыһыйаларын салайааччыта Юрий Куприянов оҥордо. Сокуон барылын депутаттар бастакы ааҕыыга ылыннылар. Барылынан Конституция сэттэ ыстатыйатыгар түөрт көннөрүү киирэр. Ол курдук федеральнай үөрэх стандартын толорууга Саха Республикатын национальнай этнокультурнай уонна онтон да атын уратыларын болҕомтоҕо ылан туран диэн тыллар киирэллэр. Ону тэҥэ саха тылын орфографиятыгар олоҕуран Конституцияҕа субъект аата уонна ситэриилээх былаан үрдүкү дуоһунаһа Саха Өрөспүүбүлүкэтэ уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана диэн суруллуохтара. Итини тэҥэ республика прокурорун дуоһунагар анааһыҥҥа уонна Конституционнай суут чилиэттэрин ахсааныгар уларыйыы киирэр.